Ingathi ndingavele ndiworshiphe kube kanye. Ndivele ndicule, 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 ndixhentse, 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 phike, phike ezi ngoma. UTikTok uyasibambela iividiyo zethu sakucula into enintsi engapheliyo. Kuvuka into ngaphakathi, ingathi ndingajayiva, ndixhentse endlini kaThixo, ndimvuyele uThixo. Yeyi, yeyi, ndiva kamnandi. UThixo uphakamile ngemizuzu yokugqibela. Ithi le ngoma: "Yehla mlilo kaJehova usibonakalise." Ndimbonile uThixo esehla, esehlela mna lo, ezibonakalisa kule yam impilo. Ndimbonile. Amen. Bantu benkosi, siphana kunika.